1985-imi juuniugaa J/Z Tiggaliorfik Sisimiuni ammarneqarpoq, ukiut arlalialugit pilersaarutigineqareerluni. Suliffeqarfik kalaaliinnarnit pigineqartoq sulisoqartorlu uani aallakaatitami sammissavarput. Suliffeqarfiup piginnittuata aappaa Jan Storch suliffeqarfimmik aallartitsinertik oqaluttuarissavaa, siullermilli tiggaliortutut nammineq sulileqqaarnini eqqartutsiassavaa. KGH-toqqami ilinniartuunikuuvugut. Tassa 60-ikkut qeqqata missaani ilinniartuunikuuvugut. Taava uanga siullermik, uanga Aasianni ilinniartuunikuuvunga, Aasiaat inuuissiorfianni. Taava naammassigama Danmarkimut ilinniaqqikkiartorsimallunga konditoritut. Danmarkimeereerama Danmarkimi sulillatsiariarlunga taava Kalaallit Nunaannut uteqqippunga. Imaluunniit imatut oqaruma Danmarkimeeriarlunga ilinniarnera naammassigakku taava Islandimiippunga ukiup affaa. Islandimi ukiup affaa suleriarlunga Danmarkimut uteqqeriarlunga. Taava suliffissarsiorpunga imaattumut, KGH-mut nunatsinnukarniarlunga. Taavalu qinigassippaannga Qaqortumiissinnaasunga Sisimiunilu, taavalu Ilulissallu. Taava Sisimiut qinersimavakka. Tassa taamanikkut KGH-miippugut, suu taanna ilumoorpoq, KGH-mi sulivugut. Taava 70-ikkut naalernerani eqqarsaatigisalerpara immaqa namminersortunngorsinnaaneq anguniarusullugu. Taava tamatuma nalaani Satsi Kangerlussuarmi sulivoq. Taavalu paarlakkiartorakku oqaloqatigisimavara tamanna pillugu. Taavalu akuersaarsimavoq peqataarusulluni. Taava aallartinniarnitsinni inuit pingasuusimagaluarpugut. Taava taamanikkut siunnersortinik immaqa taaneqarsinnaasut bankit siunnersortaat taaneqarsinnaasut. Taamanikkut Bikubeni immikkoortortaqarallarmat tamaani. Taava taanna maannakkut iluatsillugu oqaloqatigisimavarput siunnersorsinnaaneraatigut qanoq iliorutta anguniagarput angusinnaaneripput. Kisianni oqaloqatigiinnerata kingornatigut una pingajorput tunuarpoq. Taavalu isumaqatigiippugut ingerlaqqinniarluta tassami piviusunngortinniarsariniarlugu. Tunuarnerani pissutaavoq taamanikkut taanna siunnersortaaniartoq oqaloqatigisarput. Neriusaanngilluinnaramitigut unammillersinnaaneripput KGH taamanikkut. Taavalu aamma cafeteriartaqarsinnaanera aamma neriunnginngilluinnaramiuk. Kisianni ullumikkut takusinnaavarput piviusunngortissimagipput ukiut, tassa piviusunngortinnissaanut ukiut sisamat tallimat ingerlapput. Taavalu nikallorata piumassuseqarluta ingerlariaratta angusimavarput. Taavalu 1985-imi juni 25-ni ammarsimallutigu. Siunnersortigisassi neriusaarpallaarsimanngeqimassi soormi taava taamaaliorsimasoq? Naluara taanna erseqqissumik akisinnaanngilara kisianni taamanikkut oqaloqatigigatsigu assut ajornartorsiussagatsigu una KGH-mut unammillersinnaanerput ilimaginngilluinnarlugu. Taavalu aamma pilersaarutigut soorlu kaffisorniartarfeqarnissaa pissutigalugu aamma taanna tassami. Neriusaanngilluinnarpaatigut taanna immaqa iluatsissinnaannginnerlugu. Kisianni ammareernerata kingorna paasinarsivoq atorluarneqarpoq aammalu inuit taamanikkut alutorigaat. Ammarnissi kingorna KGH-mut unammillerneq ilissi nammineq qanoq misigivisiuk imminut akilersinnaalluartutut ammaasimanertut oqaatigisinnaaviuk? Taama oqaatigisariaqarpara tassa aallaqqaammulli ilimagisatsinninngaanniit pitsaanerusumik ingerlasimavugut aallaqqaammulli. Taamaattumillu ilimagisatsinnik angusarissaarnerusimalluta unammillersinnaanerup tungaatigut. Taava aallartikkassi qanoq sulisoqartigivisi taamanikkut? Tassa mianersortumik aallartissimavugut, pisiniartitsisut marluk Taavalu uagut marluulluta. Aallaqqaammut marluinnaatta. Qaammat siulleq. Kisianni ingerlaannaq paasinarsivoq ilasariaqartugut. Taamaattumillu aamma takanani suleqaterput nalunngilluarpoq. Aamma uagut nalitsinni ilinniartorinikuusarput Ludvig Ingemann suleqasiussimavarput. Taamaattumik kingornatigut amerliartorusaarsimavugut sulisut inuit tallimat arfinillit amerlanerpaagatta iffiorfittaani sulisuusimalluta. Taava saniatigut aamma eqqiaasoq. Aallartinnissaq kingorna soorlu immikkut sullissaqartarpisi soorlu ukununnga iffiukkat makku tunineqassapput imaluunniit cafeteriamiinnaq taamaallaat nioqqutigineqassapput imaluunniit ulluinnarni pisiniarfiup ammanerani pisiarineqarsinnaassapput, tamakku qanoq aaqqissuuppisigik? Tassami ammannginnitsinni namminersortut pisiniarfiit oqaloqatigisarsimavugut, taavalu aamma iluatsissimallutigit, aamma pissarsiarisimallutigit, aalajangersimasumik pisisartutut pissarsiarisimallutigit. Taava tassami aamma pisariaqarpoq taamaattumik ingerlatsissagaanni. Pisisartut aalajangersimasut pisiniarfiit pisariaqarluinnarpoq. Imminut nammaqatigiissumik ingerlassappat. Qanoq ingerlanissarsi taamanikkut illit naatsorsuutigikannersimaviuk tassami, ilaatigut Janni oqaluttuarpoq soorlu aningaaserivitsigut siunnersortigisassat ilaatigut neriusaarpallaarsimanngikkaasi. Suu, taamaappoq. Soorunami naatsorsuusioqqaarparput. Qanoq ingerlanissaa. Simasat sulerujoortutit akornusilaalerpatsigit. Massakkut suliorpit? Tassa wienerbrød suliaraakka assigiinngitsunik sanassaanga. Taava ullormut taamaattoq suliassat tassa qanoq amerlatigisut suliarisussaavigit? Tassa massakkut liter sanaanerpara. Tassa aqagu ullaffaa ammasussaagami. Taava literinik sanavara. Ulluinnakkut 2 liter sanasarpagut. Imaluunniit annertunerusarpoq. Assigineq ajorpoq. Taamaasarput. Illit sulianni suna pingaarnersaasarpa? Tassa assigiinngitsut sanasinnaasarpakka kisianni makku wienerbrød allallu naqittagassat suliarinerusarpakka. Tiggaliortutut sulineq imaannaasarunanngilaq. Joo. Illit sungiusimaviuk tassami? Joo, sungiusimavara tassa. 1982-imili Tiggaliorfimmi sulilerpunga taava maanga 1986-imili maani sulilerpunga. Taava 1995-imi Tiggaliortutut naammassillunga. Nuannaaqaara aamma nuannersorujussuuvoq suliffigalugu annermik aasakkut ukiukkulluunniit ullaakkut asuujaartarluni arlaannik kilaartarluni. Nuannersorujussuuvoq. Suliffinnut allanut naleqqiullugu tassa ilissi itiaallunerusutut immaqa oqaatigineqarsinnaavassi piffissaq taamatut suliffiusartoq ilinnut qanoq ippa? Tassa ilikkarlugu ajunngilaq tassa. Aamma inuusuttorpaalukasiit aamma maani soorlu assersuutigalugu atuarfeqarfimminngaanniit praktikkeqartut aamma naammattoortarpagut. Taava aamma tamakku aamma iluaqutaasarput aamma piumassuseqarlutik sulisarput. Soorlu aamma ilaa aallaqqaammut artorsartaraluarpoq kisianni naggataata ilikkakkamikku tassa ajorineq ajorpaat kisianni ajunngitsorsuarmik pineqartarmata aamma ilinniartikkumaartorujussuupput. Nalinginnaanerpaamik tassa qassinoortarpit illit taava? Tassa pingasunut sulinerusarpugut taava nalliuttukkut arlaanni ulapissaangatta ilaanni marlunoortarpugut imaluunniit ataatsiinut taanna akuttunerusarpoq. Taava qassinik soraarsimasarpit? Tassa assigiinneq ajorpoq suliassagut apeqqutaasarput, nikerartuupput ilaanni sivikinnerusarput ilaanni sivisunerusarput. Nalliuttukkut qanillileraangat ullaassakkut suliartoraangatta aatsaat ilaanni ualikkut asoortarpugut. Assigiinneq ajorpoq. Tassa suliassat apeqqutaallutik ulapputissaqartarpusi? Joo. Ja, ja. Tassa taamaappoq. Aamma ulluinnarni aamma ilaanni taamaattarpoq. Tassa nikerartuuvoq suliffipput. Tassa suleqatigut tassa qiimasoorujussuupput suleqatigut aamma. Aamma. Taamatut suligaangat qiimanartartorujussuuvoq. Namminersortutut ingerlatsiniarneq piffissap ilaatigut ilungersunarsinnaasartoq J/Z Tiggaliorfimmi piginnittut misilittagaqarfigilluarpaat. Soorlu pingaartumik nunatsinni tiggaliorfiit amerlanersaat pisortanit pigineqartut unammillernarsinnaasarput. Pisortat pigisaat imaaliartuaarsimapput, sapaatiniluunniit nalliuttujuunniit ammasinnaaneq aamma periarfissaq taanna atorneqalersimalluni. Taamaattumik namminersortuulluni oqimaalliartorsimavoq. Sualummik immaqa kioskiutiluni taanna annerusumik taanna tussimalluni. Tassa taakku ulluni taakkunani, tassami periarfissaq annerpaajusarpoq. Pisiniarfiit allat anginerit aamma matoqqanerani aningaasarsiorsinnaaneq, isertitaqarsinnaaneq annerusumik, tassani periarfissaasarmat. Taannalu tamanna pillugu peroraateqarsimavunga, tamanna eqqortuusorinagu. Aamma unammilleqatigiinnermut naalagaaffimmi pigineqartut taakkua tunuliaqutaqarmata aningaasanik ajutuussagaluarunik ajornanngitsumik tassa ikiorneqarsinnaapput kisianni namminersortut taamaaliorsinnaannginnamik. Nammineq suna tamaat nammattariaqarpaat. Aningaasarsiorneq pitsaanngippat soorunami siullerpaajullugu malugisarparput. Nunami aningaasarsiorneq pitsaanngippat imaluunniit aalisarneq ingerlanerliorpat taava pisiniarfiutillit malugissavaat ingerlaannaq. Taanna isumaqarpunga taamaattuaannartoq. Tassa inuit aningaasarsiornerat apeqqutaasorujussuuvoq. Api, maani illit pisiniartitsisuusarputit, suut suliassarinerpaasarpisigit pisiniartitsinerup saniatigut? Tassa ullaakkut rundstykkit piareersariarlugit. Taavalu aamma qaqortulianik taneeriarluta qallersukkanik. Ribbeni frikadellillu immikkut saniatigut tuniniartarpugut taavalu saniatigut suliarinerusarpugut ullut tamaasa asaaneq, eqqiaaneq. Taavalu makku pakkit salillugit innersuillutalu assigiinngitsut pisiassapput. Maanga cafeteriamut isertartut illit nammineq qanoq amerlassusaasigut nalilertarpit, amerlasaqaat? Assigiinneq ajorput ilaanni, tallimanngornikkut inoqartaqaagut taavalu aamma ataasinngornikkut inoqartaqaaq. Qaammatillu naanerani. Sulisartukujuneruppat maanga neriartortartut? Suu, sulisartuunerusarput neriartortartut ullaakkut taakkuukkajunnerusarpullu aamma takkuttartut. Illit manna suliffittut qanoq igaajuk? Ajorinngilara, nuannarisorujussuuara. Inunnik ilisarisimasaqarnaqaaq, qalernaqaaq, nuanneqaaq. Tiggaliortuuneq, naffiortuuneq imaluunniit timiusiortuuneq qanoq sorli maani tiggaliortuuneq atortarparput kisianni nalunngilagut allanik taagutigisaraat. Illit soorlu tiggaliortutut sulineq nalunngilarput soorlu sulisartusi unnuakkut aallartillusi taavalu ullaap tungaanut sulinerusarlusi imaluunniit naluara qassit tungaanut pinerpoq. Soorlu piffissaq taanna suliffittut inuuneralugu illit nammineq qanoq oqaatigisinnaaviuk? Imatut oqaatigisariaqarpara. Tassa ullaassakkut pingasunut aallartikkajuppugut. Taavalu aamma sungiunniagassaavoq taanna ullaassakkut suliartorsinnaaneq, piffissarlu eqqorlugu takkussinnaaneq. Nuannaralugu, suliffik nuannaralugu taavalu aamma soorlu namminersortuussagaanni aamma piumassuseqartariaqarpoq, ullut tamaasa piffissaq eqqorlugu takkunnissaq taavalu sulisut aamma taamaattariaqarlutik. Soorunami misiliisoqartarpoq amerlasuunik sulerusuttunik kisiannili aamma tassami artorsaatigisaraat amerlasuut malunnarpoq. Kisianni oqassaanga immaqa imatut aamma piumassuseqartoqarpoq aamma nunaqqatitsinni sulerusuttunik taamatut taavalu aamma ukiut taakku ingerlanerani kalaaliinnaviulluta ingerlasimavugut. Taamaattumik soorunami ilaatigut aasakkuunerusoq aamma feriarfiup nalaani immaqa oqartariaqarpunga sakkortunerusarpoq sulisut ilaa feriarnerani. uagutsinnut piumaffigineq annerusariaqartarpoq soorunami. Taanna ilikkagassaasariaqarpoq ullaakkut aamma itersinnaaneq. Timiusiortuulluta aallartikkatta maani Sisimiut pigagatta uanga tiggaliortunngorpunga. Tassa soorunami illoqarfimmi illoqarfimmut taaguisarneq immikkooruteqalaarami taanna maluginiagassaasarpoq. Taava soorlu taamatut unnuakkut suliartuiartarneq imaluunniit ullaassakkut suliartuiartarneq pisarassiuk soorunami aamma sinittarnerit nikingalaassapput soorlu immaqa unnulaannguaq innartarpusi imaluunniit qanoq pineq? Soorunami ullaassakkoorsimagaanni aamma ullukkut qasuersaarnissaq pisariaqartarpoq ualikkut sinilaarnissaq. Taavalu tassami unnukkut aamma pingaarujussuarnaveersaarnissaq pisariaqartarpoq. Taanna aamma sungiutassaasariaqarpoq. Tassami nukissaqartissagutta aamma qasuersaarnissaq pisariaqartittarparput. Paninnguaq, ilissi maani arnartaavusi suliassaaneruisi ilissi? Immaqa pisiniartitsisuusarpugut. Makkua aamma nioqqutissaannguatsiartut piareersartarpisigit? Suu, qallersuutissaq taavalu makku soorlu maani kølerimiit tukujuit. Qallersuutissaq sukujuillu. Taavalu tii imaattut suliarisarput. Taavalu amigaateqaleraangat ilaanni eqqussiuisarpugut aamma nammineq. Cafeteria qassinut ammartarpa? Ullaakkut arfineq-marlunut. Tallimanngornermi, ataasinngornermi tallimanngornermut tallimanut matusarpugut. Taava arfininngorneq sapaallu sisamanut. Ilissi taava qassinoortarpisi? Arfineq-marloqaqaaq. Taava ilaanni arfineq-marlunoortarpugut. Ripinniliussanngikkaangatta. Maani cafeteriami tassa assigiinngitsunik nerisoqarsinnaavoq, ullaakkorsiorsinnaapput, taava suut nalinginnaanerpaat pisiassani? Rundstykkit qaartuliallu. Ullaakkorsiutinik pisiniartukulasaqaa? Suu, pisiniartukulasaqartoq. Ullaat tamaasa amerlasoq pisiniartoq. Atorluarneqartarpoq assut. Sualummik ukiuni siuliini aningaasarsiorneq pitsaanerugallarmat assorsuaq atorluarneqartarpoq. Aammalu aasaanerani turistit assorsuaq ornigartarpaat. Taamaattumik isumaqarpunga iluatsilluarsimasoq cafeteriartaqarnera. Tassami kaffisorniarfiusinnaanera. Kaagillu, tassami aamma ullaakkorsiortoqarsinnaasarpoq, rundstykkit. Qallersuussineq tii kaffilu. Tamakkua tamaasa najoqqutigisarput. Imminut akilerluarsinnaasutut oqaatigisinnaaviuk? Suu, ajunngilaq. Ilungersornerlaaraluarluni ajunngilaq. Soorlu suatigut ilungersunalaartarsinnaava? Suliassat tungaatigut. Suleqat orniarnerup tungaatigut aamma. Illit ukiuni qassini maannakkumut tiggaliortutut sulereerpit? Kallugit ilinniarninna ilanngullugu ukiut 32-ngulerpakka. Tiggaliortut tassa sulisarnerat suliffinnut allanut naleqqiullugu piffissaasigut allaanerulaarpoq, ilissi unnuakkut imaluunniit ullaassakkut suliartortarneq ingerlattarparsi. Taamatut piffissami suliffeqarluni illit nammineq qanoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa sungiussimavara aamma ullaakkoorneq. Soorunami sulileqqaat tamakku ilungersornerusarunarput suliniaqqat. Suatungaami taava ilungersunaralugu. Ullaakkoortarnerat. Soorlu sulisoqarniarnikkut tamanna malugisimasarpisiuk, soorlu taamatut suliartuiartarneq pissutigalugu suliffimmi nakkutiginnissinnaanerup tungaatigut? Suu, malunnartarpoq. Arlanertigut malunnartartorujussuupput sulileqqaat ingammik. Sinerissatsinni soorlu taamatut ilissitulli namminersortunik allanik peqarpa? Naluara. Paamiuni ingerlasoqarnikuuvoq, kisianni taanna aamma piginnittuut toqunikuugami. Toqunikuuvoq, tassa toqutinnanilu aamma KNI-mut tuninikuugaa nalunngilara. Uagut sanitsigut naluara allamik ingerlasoqarnersoq, Qeqertarsuarmi ingerlasoqannguatsiarpoq namminersortoq allamik sinerissami tassa KNI tamaasa ingerlatarivaat. Taamatut eqqaassanngikkaanni immaqa Nuummi Brugseni aamma iffiorfeqarpoq. Immaqalu Nanortalik taamaannguatsiarpoq. Taakkua, tassa taakkua annerusumik ilisimasarakkit sinnera tamaasa Maniitsumi namminersortoqarnikuugaluarpoq aamma kisianni aamma taanna unittoornikuuvoq. Taavalu KNI tigoqqinnikullu. Allaninngaanniit paasiniaaffigineqartarpit soorlu qanoq ingerlanersi paasiniarlugu imaluunniit sequtiginnittoq tamakku? Ilaatigut paasiniaaffigineqartarpugut soorunami sualummik immaqa atuartut. Taavalu aamma STI-mi atuartut. Qanoq pilersitsiartuaarsimanersugut. Taavalu qanoq iliorluta piviusunngortissimanerput. Tamakkuninnga tunngasumik paasiniaallattaartoqartarpugut akuttugaluartumik. Soorlu suliassammi tungaatigut arlaanni avataaninngaanniit qanoq saaffigineqartaraluanngilasi? Ilaannikkooriarluni saaffiginnittoqartarpoq. Aamma illoqarfinni allaninngaanniit soorlu sianertoqartarpoq una ukua lagkagemik sanaatilaarsigit tassunnaallugulu taavalu ooritassaa Konsumut periarfissittarpugut nakkartissinnaagaat tassunga taavalu uppernarsaat taama nassiullugu. Taavalu aamma ilaannikkooriarluni Kangerlussuarminngaanniit aamma piniartoqartarpoq. Timmisartukkut nassiussinnaanerigut tamakkununnga tunngasut kaaginut allanullu lagkagit. Tassami suut inuit apeqqutaasarput piniarneraat taamaattumik tamakku ammaffigisarpugut taavalu taamaaliortarput.